Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт абон пресс-конференцийы хатдзӕгтӕ сарызта азы дӕргъы сӕ куысты фӕдыл ӕмӕ ӕрдзырдта фидӕны пълӕнттыл. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт хыгъд радта азы мидӕг сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Лӕмбынӕг информаци бавдыста министрады дӕлхӕйтты архайды фӕдыл. Ӕппӕт фараст дӕлхайы дӕр ифтонг сты сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ифтонгадӕй. Министрады сӕрмагонд сконд дӕр у ӕххӕст, ныры рӕстӕджы штаты ис 467 адӕймаджы. Информацион фӕрӕзты кусджытӕм министр радзырдта Хуссар Ирыстоны территорийы уавӕры фӕдыл ӕмӕ йӕ рахуыдта стабилон. 11 мӕйы управленийы центрмӕ бадзырдӕуыд 2000 хаттӕй фылдӕр. Уыдонӕй иу дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад. Зынгхуыссынгӕнӕн ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд техникӕ алыхуызон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн ацыд 1350 хаттӕй фылдӕр. На возгорание более 350 раз. У нас 26 пожаров в этом году. Из них 9 домов сгорело, 9 удалось спасти. Остальные это подсобные помещения и значительные пристройки. Ни одной жертвы не было на пожаре. Министрады куысты стыр нысаниуӕг ис зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны фӕдыл профилактикон куыст кӕнын. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сгӕрст ӕрцӕуынц республикӕйы территорийыл уӕвӕг хицӕн объекттӕ, уыдон зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ахуырадон уагдӕттӕм, уыдон республикӕйы сты 90-ы бӕрц. Аз дыууӕ хатты уагъд ӕрцӕуынц эвакуацийы фӕдыл ахуыртӕ дӕр. Гражданской обороны, тоже про МЧС, совместно с, естественно, инспекторами, каждый выполняет, конечно, свою работу, составляются специальные инструктажи, правила, инструкции, как они должны действовать при чрезвычайных ситуациях. Ежегодно, не реже двух раз проводятся эвакуационные мероприятия. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады автоматикон системӕтӕ ӕвӕрд кӕй не рцыдысты ӕппӕт уагдӕтты. Ацы хъуыддаг аххосӕгтӕй сӕ иу у ифтонгад йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ сигнализацийы системӕ сӕвӕрын дӕр зынаргъ кӕй сты, уый. Установка пожарной сигнализации – это очень дорогостоящая система. В среднем 1000 квадратных метров обеспечения вот такого маленького объекта, общей площадью 2000 квадратных метров, это в среднем вот на сегодняшний день стоит аж 600 до 700 тысяч рублей. Со временем они устанавливаются, конечно же, ежегодно в двух-трех объектах руководство республики выделяет денежные средства Министерства образования. Сейчас тоже устанавливаются в двух дошкольных учреждениях вот эти системы. Фыццаг ӕххуыс бакӕныны фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, министрады ӕртӕ штаты ис медицинон кусджытӕн: реаниматолог, кардиолог ӕмӕ медицинон хойӕн. Уымӕй уӕлдай ма 2010 азы июны мӕйы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы бантыст суагъӕ бафыссын. Ныр уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн йӕ бон у уӕззау рынчыны аласыны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы вертолет ӕркӕнын. Министрады къухдариуӕгад сӕрмагонд хъусдард здахы кусджыты профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Ахуырмӕ сӕ ӕрвитынц Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Ежегодно спасатели по частям, естественно, по специальностям выезжают в российские центры на переподготовку. Все они имеют квалификацию, они сдают зачеты, и практически все они аттестованы. Уӕлвӕткон уавӕрты министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт техникӕ дӕр цӕттӕ у зымӕгмӕ. Ӕрвылбон дӕр Транскамы лӕууы радгӕс сӕрмагонд техникӕ, кӕцытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Цоциты Азӕмӕт ма радзырдта, зӕгъгӕ, зымӕджы ӕрбалӕудимӕ фӕфылдӕр вӕййы шофырты диспетчермӕ бадзурыны цаутӕ, уыдонӕн сӕ машинӕтӕ миты ныссадзынц Зары фӕндагыл. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕй бирӕтӕ хъуыды дӕр нӕ акӕнынц, сӕ машинӕтыл сӕрдыгон цӕлхытӕ кӕй ис, ууыл, ӕмӕ сӕм нӕ вӕййы хуымӕтӕджы инвентар дӕр, цӕмӕй сӕ машинӕтӕ хъӕпӕнӕй раласой. У нас горная местность, не у всех имеются вездеходы и необходим инвентарь, чтобы даже машину вытащить из сугроба, элементарное приспособление, к сожалению, из 100 машин может иметь 2-3 машины. Остальные, как правило, обращаются к нам за помощью или к своим друзьям, но большей частью обращения все идут к нам, поступают к нам. Мы, конечно же, оказываем помощь. Ныры рӕстӕджы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады тыхтӕ ӕмӕ техникӕ цӕттӕ сты дарддӕр дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, кӕцыты нысан у адӕймаджы ӕдасдзинад ӕмӕ республикӕйы территори бахъахъхъӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Абон райдыдта Цыппурсы мархо. Ацы бонӕй райдайгӕ 40 боны чырыстон диныл хӕцгӕ адӕм хъуамӕ кувой фылдӕр ӕмӕ сӕ къух сисой цахӕмфӕнды хиирхӕфсӕнтыл дӕр, цӕмӕй сӕ буар ӕмӕ сӕ уд бацӕттӕ кӕной стыр бӕрӕгбонтӕм. Мархойы рӕстӕджы бар нӕй фыдӕзгъӕлы ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ хӕрын, афтӕ бар нӕй нуӕзт кӕнын дӕр. Это ограничение в пище, в семейной жизни и ограничение в каких-то уже других вещах, таких увеселительных. И, значит, жизнь более такая скромная, более сосредоточенная. Если есть какие-то предписания от врачей, и человеку нужно, например, хотя бы молоко или молочные продукты, то он приходит к священнику, они обсуждают, он его благословляет на это, и человек это беспрепятственно может не ущерб своей души вот это все, значит, делать. Еще хочу сказать такую вещь, что пост церковь никогда не обязывает поститься. То есть обязывает канон церкви. Церковь всегда это предлагает людям. Абон Знауыры районы нысан кӕнынц дыууӕ ахсджиаг бӕрӕгбоны. Районы сырӕзтыл сыххӕст 90 азы ӕмӕ Айдарты Знауыры райгуырдыл 103 азы юбилей. Уый цытӕн Знауыры районы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта егъау мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыдысты бирӕ уазджытӕ, уыдоны хсӕн хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ. Мадзӕлттӕ райдыдтой зындгонд революционер Айдарты Знауыры цыртыл веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Ацы нысаниуӕгджын бон ма Знауыры поселочы байгом кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номарынӕн районы цӕрджыты инициативӕмӕ гӕсгӕ цы мемориал арӕзт ӕрцыд, уый. Цытджын ӕмбырды рӕстӕджы знауырӕгтӕ сӕ бӕрӕгбоны цытӕн истой арфӕтӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхи ӕмӕ президенты номӕй загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ Знауыры цӕрджытӕн. Раст решение уыди районӕн Знауыры ном кӕй сӕвӕрдтой ӕви. Мӕ абон цытджын ӕгъдауӕй бӕрӕг кӕнӕм, мӕ уын арфӕ кӕнӕм иуылдӕр район. Размӕ сӕут, Хуыцауӕй фӕзӕстут. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ирон падворитӕ ӕмӕ концерт. Кокойты Анжела, Коцты Айдӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕхдӕр ацырмӕгмӕ кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъдты. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ ахуырады хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ ма бирӕ азты фӕстиуӕгджын куыст кӕныны тыххӕй Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд горӕты дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕн Гӕззаты Мзия, Яшина Ирина, Тасойты Майя, Гогинова Нателла ӕмӕ Гӕбӕраты Лианӕн. Ныр та базонгӕут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад у 10 градусы. Райсом 9 ноябры Знауыры районы уыдзӕн асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 2. Дзауы районы ивгӕ асӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 1. Къуайсайы ивгӕ асӕст, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 1. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 2. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 10 градусмӕ, ӕхсӕв та уыдзӕн 3 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.